BJF Central Day District ni dagi Mumbai sentini simna number 1 constituency sentini bike rally kelayan sini sikla rok nupa dabo sini sikla rok buskango agna di bagai sentiar tongo o greater Tipraland hamjagai thancani marina hamjagai no greater Tipraland no res nei sini sikla rok dinin simi bekau wan sugoi sentini tangi tongo buskango aboni bagai seng YTF rok seng omna kok kesanam sungo lukurokno seng dinin simi bekau ma thonai o sini Tipra dofa o sini thancani lamo seng ya prisewoi we want Greater Tipraland nei seng Greater Tipraland no nasigai dinini simino seng tebo bekha kahamka thonai tabuk bo khainai buskango khlaithanai amoni bagai sini siklarok jotono tia tonan bagai oyo tini to kobonga phungnismi wate wajak o wate ni bising bana norok khaya tonglia o baidle no norok bahai ma tong mane tamo message na o baidle ni bising to itangi ma khage wati phano seng o bike rally no khaimani karon ke ek omono kaisa seng bobagra no hamjagai bobagra ni guideline no hamjagai tai sini Greater Tipraland no nangmani bagai seng tini mo bike rally khlaika awoni bagai sini lukurok tebo buskang ni salo seng tebo kahangkai khlainai wate hinpa no tini bagai sini wate ya satung hinpa no tini bagai sini satung ya tamkai seng nango Greater Tipraland norok tini biang-biang ti baid nong ni leli tong mani tini seng tini yang dagian ni simi senggai Paithak Sunai Bazar Jora yang Borkathal Garing Para yang Khoboi Tomakari Khoboi seng Paithak Sunai Jora